Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Prasetyo Apriliana, NIM 14622000149. Di sini saya akan menjelaskan presentasi dari tugas kelompok, tugas UAS pengolahan citra digital. Yang pertama menjelaskan tentang set dataset dari yang digunakan. Terus yang ada total number of image, daftar kategori. Daftar kategorinya di sini menggunakan daun anggur, daun apel, daun tomat. Selanjutnya menggunakan jumlah data per kategorinya dan mendapatkan pet dari setiap gambar trackingnya kita menggunakan yang ini. Yang kedua, langkah kedua mengimplementasi feature extraction. Di sini kita membaca dataset utama, lalu membagi dataset menjadi training dan testing, membuat back of fitur untuk color, yang terus selanjutnya ada tentukan jalur gambar yang akan diprediksi. Selanjutnya ada periksa apakah file gambar ada atau detailnya gambar yang akan diprediksi juga. Yang ketiga ada fitur tekstur. Kita menggunakan tentukan dataset yang digunakan untuk penelitian, tentukan jumlah level dan branching factor pada vocabulary tree. Yang selanjutnya kita menggunakan fitur region, yaitu tentukan dataset yang digunakan untuk pelatihan, tentukan jumlah level dan bracingnya, membuat back customnya. Kurang lebihnya, kurang lebihnya kodenya seperti yang ada di dataset dan di MATLAB ini. Selanjutnya kita run, apakah sesuai dengan tes. Kurang lebihnya hasilnya sudah muncul semua. Kita coba yang dari untuk efeknya ada tiga, yaitu yang pertama, yang kedua ini, sama yang tiga. Selanjutnya kita coba lagi klik semuanya, apakah benar, apa bisa.
Kurang lebihnya hasilnya udah muncul semua. Sekian presentasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.